Силәбе өлкәһе, Коншак, Аргаяш, Колый. Был һүҙҙәр Башҡортостан өсөн ҡәҙерле атамалар. Борондан аҫаба башҡорттар йәшәгән был төбәктең фажиғәле яҙмышҡа дусар булғаны сер түгел. 1934 йылда Коншак, Аргаяш райондары Башҡортостандан умырып алып, Силәбе өлкәһенә бирелә. Йән әрнеткес битарафлыҡ менән тыуған иленән айырылған халыҡтың һағышын арттырып, зәңгәр күлдәр, аҡ ҡайындар илетеп йырланған был гүзәл төбәктә бынан 50 йыл әүәл Маяҡ атом электростанцияһы шартлай. Ҡыштым аварияһы тип йөрөтөлгән был ҡаза Чернобыль шартлауынан 10 тапҡыр яманыраҡ була. Гел башҡорттар йәшәгән ауылдар ер йөҙөнән юғала, халҡы ситкә таратыла һәм күҙ алдында һулып ҡырыла. Коншак, Аргаяш халҡы һаман Башҡортостан тип йырлай. Рухи ҡиблам, ватаным тип өмөт менән ҡарай, иң булдыҡлы ул ҡыҙҙарын Башҡортостанға оҙата. Исемдәре тарихта ҡалған Шәрифә Тимерғазина, Хафиз Ҡушаев, Ғ.Сәләм, Кәтибә Кинйәбулатова, Дамир Вәлиев, Рамазан Шәғәлиев, Уран Кинйәбулатов, Динә Талхина, Раил Кучуков, Вәкил Йәләлетдинов, Юныс Әхмәдиев, Ғәниәт Оморҙаҡов һәм башҡалар. Аргаяштың ғәзиз Башҡортостанына бағышлап үҫтергән тағы бер талантлы шәхесе Флүрә Фәтхи ҡыҙы Аҙнабаева. Педагогия фәндәре кандидаты, Башҡортостан Республикаһы халыҡ мәғарифының атҡаҙанған хеҙмәткәре, Ушинский медалы лауреаты, РСФСР-ҙың мәғариф алдынғыһы. Силәбе өлкәһенең Аргаяш районы Туҡтыбай ауылында тыуа. Педучилище һәм Башҡорт дәүләт университетын тамамлай. Белорет ҡалаһында рус теле уҡытыусыһы булып эш башлай. Учалы районы Ҡобағыш ауылы егете Әхмәр Мөхәммәтйән улы Аҙнабаевҡа тормошҡа сыға. Йәш ғаилә тиҙҙән Өфөгә, баш ҡалаға күсә. Башҡортостан уҡытыусыһы журналы редакцияһында Флүрә Фәтхи ҡыҙы 20 йыл эшләй. Рус тел һәм әҙәбиәте уҡытыу бүлеген етәкләй. Был тәжрибәһе артабан фән менән шөғөлләнеүгә һәм русский язык в школе журналында яуаплы секретарь эшенә нигеҙ була. Дәреслектәр бер дәүер бик тә иҫкереп китләр. Шаңғыс класстағы дәреслектәр. Яңы дәреслектәр тураһында уйландык һәм Нафиков Марат Абдрафикович етәкселегендә булған дәреслектәр рус теленән, улар телмәр үҫтереүгә бағышланған ине. Телмәр үҫтереү. Сөнки беҙҙең башҡорт балалары шул хәтле насар һөйләйҙәр ине рус телендә. Шуның өсөн беҙҙең беренсе бурыс башҡорт балаларын башланғыс класста матур итеп русса һөйләргә өйрәтеү булды. Беренсе тәжрибә булды Нафиков менән эшләү. Мин күҙәтеп, һәр ваҡыт тыңлап, ҡарап ҡына инде үҙебеҙҙең руководителгә Нафиковҡа йөрөнөм. Шулай итеп, дәреслек төҙөү наукаһы тибеҙме инде, шуңа өйрәндем. Был иң беренсе дәреслеге, мынан 30 йыл элек. Активность ребенка в учении направлена на изменение самого себя, как субъекта учения. Флюра Азнабаева. Главный принцип ты запомни. Нишләп бала бөтөн нәмәне тик исендә генә ҡалдырырға тейеш, ә фекерләргә тейеш түгел. Менә был Мәскәү, Ленинград ученыйҙарынан сыҡты ошо принцип. Бөгөн Башҡортостанда башҡорт башланғыс синиф уҡыусыларының 70% Флүрә Аҙнабаева төҙөгән дәреслектәр буйынса уҡый. Флүрә Аҙнабаева бөгөнгө заман дәреслектәрен төҙөүсе, тәрән тәжрибәле, этнопедагогия белемле ғалимә Сәлимйән Ғүмәров. Баланың ауыҙына сәйнәп ҡалыу түгел, ә баланың башын эшләтеү. Беренсе классан алып, менә был беренсе класс дәреслеге. 4-нче классҡа хәтле беҙ учебниктар эшләнек. Авторский коллектив, мин уларҙың етәксеһе булдым. Конечно, ҡайһы бер уҡытыусылар өйрәнгән әлеге баланы ятлатып, баланың ауыҙына сәйнәп һалып, объяснительный метод менән. Объяснительный метод. Ә беҙҙең был яңы дәреслектәр улар проблемный обучениеға бағышланған. Сөнки баланың алдына ниндәйҙер һин проблема ҡуймаһаң, ул бала башын эшләтмәй. Ул һин аны күсереп яҙ, күсереп уҡы, һөйлә. Мин нәмә һөйләнем, шуны һөйлә, тип кенә баланы үҫтереп булмай аңын.
Шуның өчен шундай алдыңгы укытучылар бұл үстергес принциплы учебниктарды яраталар улар. Менә бұл исмаһам баланы кызыктырырга мөмкин дип әйтәләр. Ялка укытучыларның төрле бар. Кайһы бирләргә бит тиз генә дәрес үткәрһен, ятлатһын да, кайтһын да китһен. Баланың киләсәген уйлау. Ул киләсәктә тормышка яраклы буламы, юкмы? Фикере буламы уның үзенең? Уны уйлаган, кайһы бер уйламаган укытучылар бар. Шуның өчен улар авыр диләр. Берендәй авырлыгы юк. Менә Баймакта без дәресләр кананык. Укытучылар шул хәтле яратып һөйләнәләр. Уларның балалары олимпиадаларда бик еңәләр икән, ошылар менә эшләгән. Гимназиялар шулар менә шәһәр Әбиәли районы 70% ушуның буенча эшләй. 1993 елда Флюра Фәтхи кызы Аднабаева Россия Федерациясе Мәгариф министрлыгының Белем бирүнең милли проблемалары институтының Башкортстан филиалы мөдире итеп тәгаенләнә. Главная задача развивающего обучения – не давать никаких готовых знаний, а обеспечить познавательную самостоятельность детей. Флюра Азнабаева. Заманында легендар мәгариф министры Фатима Хамид кызы Мустафина тарафынан юллап асылган был филиал кыскаса Милли мәктәптәр институты дип йөрителә. Уку-укыту эшен фәнни методик нигездә алып баруды җитәкләгән гыйльми үзәк була ул. 30 ел эшләү дәверендә милли мәктәптәр өчен кистәләрсә төрле дәреслектәр, программалар, үзлектәр, дидактик һәм күргәзмә әсбаптар әзерләнә. Бүген Башкортстан дәүләтенең төп хәстәре һәр милләт балаһын үз туган телендә укыту. Был эштең төп ысуллары ошо милли үзәктә өйрәнелгән һәм башланган. Шул хәтле күп төрле мәктәптәр бар. Милли мәктәптәр, татар мәктәптәре, суаш мәктәптәре, мордва мәктәптәре, төрле үз телендә укыган мәктәптәр бар. Безгә аерым китап сыгарыгыз, милли мәктәптәр өчен китап сыгарыгыз дип әйтәләр алар. Шуннан тотындык эшләргә. Бик нык кына утырдык, конечно. Ул мәктәптәр менә Артеменко менән Мәскәү ученые, Башкортстан филиалының Милли мәктәптәр институтының директоры Артеменко менән бергәләп без икәүләп бер дәреслек эшләнек азбука. Башкорт мәктәпләренең укытучылары бик яраттылар. Между прочим, Хайбулла районы. Хайбулла районы бер нисектә ошо дәреслекте нисек итеп әйтәм инде, достать не может, русча әйткәндә. Милли мәктәптәр институты ысын мәгънәһендә уку йорты ине, Флюра Фәтхи кызы. Фән кандидаты һәм докторлар әзерләүдә уның әһәмияте зур була. 50-гә якын белгес гыйльми дәрәҗә яклаюында. Иң күренеклеләрен бөтә Башкортстан белә. Мәрьям Гыймалова, педагогия фәннәре кандидаты, башкорт әдәбияты дәреслектәре һәм укыту программалары, методик кулланмалар, күргәзмә плакаттар авторы. Профессордар Рәшид Әлмөхәмәтов, Әхмәр Аднабаевтар Милли мәктәп институты аша фән капкаһын аса. Роза Ишемова, педагогия фәннәре кандидаты, Бассырның атказанган укытучысы. Башкорт балаларының русса телмәрен үстерү буенча дәреслектәр, махсус грамм пластинкалар, методик кулланмалар һәм дидактик материалдар әзерләй. Фатима Әминева, педагогия фәннәре кандидаты, Башкорт мәктәбе тарихында тәү башлап рус әдәбиятын туган әдәбият менән бәйләп өйрәнү методикаһын аса. Заманса дәреслектәре менән мәгарифте үстерүдә үз өлешен индергән галимдар Фәймә Бекколова, Абдулла Илтенбаев, Сәфәр Хунаршин, Сәбилә Сөләйманова, Төхфәт Аслаев, Абдрахман Галләмов һәм башкалар фәнни асыштар яһай. 1995 елда үзгәртеп корулар шаукымы менән Мәскәү региондагы филиалдарына акса бүлүне туктата. Флюра Фәтхи кызы филиалдан зур гыйльми потенциал туплауын һәм уку йорты буларак ныгынуын белдереп, Мәскәүгә, Башкортстан хөкүмәтенә кат-кат мөрәҗәгать итә. Гөрләп торган мәгариф усагын һүндермәҫтәр дип ышанып, эш хакыла алмаенса, 5 ел дәвамында эшкә йөри галимдар. Чөнки Татарстан, Саха һәм Бурят республикалары бындай филиалдарын хаклап калдыра. Минфин бүгенге көндә Министерство финансов безгә мөмкинчелек бирмәй эшләргә. Аңламай унда ултырган безнең агайдар.
Біздің іште аңламайдар. Біз милли мәктәптәр өсөн дәреслектәр эшләйбез. Олар уны аңламай. Бүгінгі күндә Мәскәү безне финансламай, финансировать итмәй. Менә шул бигрәк тә йөрәккә төшә инде. Без шулай күпме ыдаларга тиеш икән. Рус мәктәпләре өчен рус методистлары, татар мәктәпләренә Татарстан методистлары яңанан-яңа хезмәттәр җибәреп тора. Башкорт мәктәпләре филиал ябылу сәбәпле бернинди гыйльми методик ярдәмсез торып кала. Бүген башкорт һәм рус телләре буенча галим методистлар әзерләнмәй, диссертациялар яклар урын юк. Был гыйльми институт иң тәүдә Мәгариф министрлыгына кирәк ине. Заманында Фатима апай Мустафина уны юкка гына астырмагандыр бит, ди Флүрә Фәтхи кызы. Кайһы гына мәктәпләргә барма, без үзебезнең дәреслектәребезгә юлгабыз. Безнең дәреслектәр кирәк. Без уларга булган урындарыбызда элек, мәсәлән, методик ярдәмдар күрсәтә торгайнык. Бүгенге көндә безнең зарплата алмау аркаһында, командировкаларга сыкмау аркаһында мәктәпләрдә һәрбер укытучы үз казанында кайнай. Мәгариф министрлыгы һәрбер мәктәп өчен ярдәм күрсәтеп йөри алмай. Рафаил Ознагулов, педагогия фәннәре докторы. Укытуның йөкмәткеһен тәрәнәйтү, иҗади эзләнүдә ярдәм итү өчен башкорт теленең аңлатмалы һүзлеге, русса-башкортса юридик терминдар һүзлеге, әсбаптар һәм кулланмалар авторы. Мәрьям Буракаева, Илгизәр Буракаев, Миндибай Юлмөхәмәтов, педагогия фәннәре кандидаты. Башкортстан мәдәнияте һәм тарихы буенча өр-яңа уку-укыту курсы программаһы, тормыш сабактары дәреслектәре языла. Институтты һаклап калу өчен нимәләр генә эшләмәнем, нинди генә ишектәр шакыманым, тау-тау хаттар яздым, матбугатта, телевидение, радио аша сыгыш яһаным, әмма ишетүсе булманы. Күпме көз, күпме һаулык түгелде, һөдемтәлә үҙем авырып йығылдым, ди Флүрә Фәтхи кызы. Башкорт мәктәбенең үҫеше өсөн тырышкан гыйльми үҙәк, уның хеҙмәткәрҙәренә түләр өсөн йылына ни бары 300 һум аҡса республика бюджетынан табылмай. Башкортостан финанс министрлыгы нисәмә йылдар, нисәмә буын башҡорт ғалимен әҙерләгән уҡыу йортоноң яҙмышына ошондай битарафлыҡ менән яуап бирә. Битарафлыҡ иң яуыз дошман, тиелә хәдистә. Хәсән Тулымбаев, Мәрхәбә Дәүләтшина, педагогия фәннәре кандидаттары, ҡала мәктәптәре өсөн башҡорт теле, бүләк алифбаһы, тылсымлы бүләк дәрестәре әҙерләнә. Ишмөхәмәт Шарапов, педагогия фәннәре кандидаты, ҡала мәктәптәрендә башҡорт телен уҡытыу һәм ауыл мәктәптәре өсөн әҙерләнгәндәрҙе ҡулланыу методикаһы эшләнә. Дәреслектәрҙең тормошы, киләсәге, ул тоже кешеләрдән тора. Тормошта яңылык тиҙ генә юл яра алмай. Шуның өсөн шул хәтле көрәшергә туры килде. Бала үҙе төҙөргә тейеш телмәрҙе. Аның өсөн бөтөн ысулдар уҡытыусылар. Беренсе класста менә беренсе класс хәҙер бик тә яуаплы класс бит инде ул. Беренсе класста беҙ модельдәр аша балага фән нигеҙҙәрен бирәбеҙ. Что такое согласие? Нәмә ул тартынҡы, нәмә ул һуҙынҡы. Шулар модельдәр аша бала бик тиҙ үҙләштерә, ҡыҙығып эшләй. Һуҙынҡы икән ул кружок, круг, түңәрәк. Анан воздух сығып китә. Иркен. Ҡаршылыҡһыҙ. Тартынҡы икән, ул ауыҙ эсендә ҡаршылыҡтар осрай. Уларҙың моделе бар. Модельдә инде ҡаршылыҡ, значит, менә круг, шуның эсенә беҙ ҡаршылыҡ ҡуябыҙ. Шуның өсөн ул тартынҡы. Главное средство умственных действий ребенка со словом – это модели, схемы. Моделирование – это микроисследование основных законов русской графики и орфографии. Флюра Азнабаева. Башҡортостан мәғарифен фән нигеҙендә үҫтереү өсөн бик күп эшләгән шәхес ул беҙҙең Флүрә Фәтхи ҡыҙы, Вәли Псәншин. Тарахан китеп бара икән, урыҫ әйтә, кто там бегает, ти. Беҙҙең башҡорт телендә тарахан ул тере булһа ла, кто тип әйтеү юҡ. Нәмә китеп бара, тарахан китеп бара, тибеҙ. Әнә шул нескәлектәрҙе бигерәк тә ныҡ иғтибар бирергә кәрәк. Шунан ударение менә. Ударение ул шул хәтле ҡатмарлы төшөнсә. Сөнки
Бала ударениянын ул смыслы различительный функцияһын белмәй. Урыс телендә ударениянан тора мәгънәһе һүзнең. Менә атлас, атлас. Ике әйбер тураһында һүз бара. Ике төрле әйберләр тураһында. Замок, замок. Или сорок, сорок. Шуның күкте даже беренче класстан ук ошо төшенчәләрне бирергә тырышабыз. Умение учиться – это способность человека ясно сознавать границы своих знаний и незнаний и преодолевать эти границы. Флюра Азнабаева. Шударның эше мине күз алдымда. Шул эше менен яна ул. Көйә, яна, истән яна. Шул эшен тормышка ашырга тырыша, дәреслектәр белән күп эшләне. Дәреслектәр язарылган, кандидатлык статьяклап алды бит инде. Галимдар ана кереп, Мәскәү галимдәре, хатта Голландиягә барып, улардан өйрәнеп, Себергә барып, теге үстерүче методтар дигән нәмәне өйрәнеп, әллә 5 мәртәбә барды, әллә 6 мәртәбә. Мине ташлады китәйне, мин алай-болай әйтеп караганда, кеше бит максат куйган икән. Үпкәләмәй торган. Үпкәлә булмагандыр, кеше максат куйган бит. Яңа нәмәне өйрәнергә. Сынапта республикала. Үдесен түгел, илесен тырыша. Республика өчен сынапта аның дәреслектәре шул үстерүче методтарга таянып язылган. Ул бик алга киткән метод, безнең илдә генә түгел, чит телләрдә дә тарата башлаганнар. Киләсәгә бар ул принцип. Америкала, Франциялы хәзер шуны тарата башладылар. Бөтәһеле безнең рус галиме Выгодский дигән галимдән башлаган. Выгодский, психолог һәм доктор, профессор, академик һәм башкалар. Ул башлаган. Бергә эшләгән шул Сәнчин минем өчен бик зур укытучы булды ул. Ул аз хүзле, но бик тәрән мәгънәле кеше. Ул яңалыкта һидә белә, тоя белә иде. Безнең менә бу үстергес методы ул иң беренче аңланы. Мине укырга ибәрде, иң беренче булып Томская, Себергә ибәрде. Шуның өчен мин аның алдында аңа рәхмәт әйтәм, рәхмәтлемен. Посредственный учитель излагает, хороший учитель объясняет, выдающийся учитель показывает, великий учитель вдохновляет. Флюра Азнабаева. Ленинградтагы нәшрият уның дәресләрен бактыра. Ленинград бактыргас, димәк, нәмәләр бардыр инде аңгаягы. Ленинград бик теләһендә китапты бастырып ятмай. Бу дәресләр milli мәктәптәр өчен язылган. Milli мәктәптәр башкорт, татар, суваш, мари, мордва һәм башкалар. Үзбәк, казак, менә шул milli мәктәптәр өчен язылган дәресләр. Чөнки бу дәреслек сынапта milli телләрне, milli халыкларның үзенчәлеген искә алып язылган. Менә бу дәреслектә Башкортстан турында күп материал бирелгән. Шул Курай, шул Мустай Кәрим һәм башкалар, шул безнең тирмәләр, бик кызыклы дәреслек. Мәсәлән, Казакстанда шул дәреслек белән эшләй икән, Башкортстан турында күп нәмә аласаклар. Уннан безнең президентыбызның лозунгы бар бит инде. Башкортстан гражданин тәрбияләү. Менә шул Башкортстан гражданин тәрбияләү өчен бу иң уңайлы дәреслек. Флюра Азнабаева төҙөгән дәреслектәр бөтә Рәсәй күләмендә киң билдәле. Земфира Сәхипова. Йығылғанды түпәләгән дигән әйтем бар. Элек Милли мәктәптәр институты урнашкан йортка күрше генә икенче учреждениеның вывеска алтактаһында башкорт телен булган әллә нисә хата. Шак хатырлык, милли телде һәм әдәбиятты өйрәнгән институтты һанга һукмау республиканың дәүләт теле булган башкорт телен кәмһетүгә турынан-тура алып барып еткергән түгелме? О трудных детях. Общество может отвернуться от ребенка за содеянное им зло, но мать и учитель должны быть с ним до конца.
Занков, Эльконин системалары күтәрелеш алган вакытта ул рус теленнән дәреслектәр иҗат итә башлады. Менә шул чакта ул безнең мәктәпкә килде лә инде. Менә Әлфия Тимербаевна, мин анда эшләйнек бергә. Һәм уның китапларын без апробация, һынау үткәрдек. Менә шул чакта уның белән аралашырга, күп тапкырлар очрашырга туры килде инде. Менә башкорт теленнән мин дәреслектәр яза идем. Башкорт теле, рус теле дәреслектәрен бәйләп, интеграция эшләү мәсьәләләре буенча менә шундай һөйләшүләр була торгайны. Зур Фатхина безнең өчен, минем өчен ул зур галимә. Менә ул безне шул гыйлемгә, фәнгә индерүче зур шәхес дип исәпләйм. Менә ул безне үсебездең дә гыйльми диссертация үсебездең җитәкчесе булды. Һәм безне ул ничек әйтергә, иң беренче бик талапсан кеше дип исәпләйм. Федор Фатхиевна тормышта менә безне галимәләр итүче, безне менә фәнгә әйдәүче кеше булса, ябай тормышта ул искиткеч менә уны әхирәттә дип әйтеп була. Уны үзеңдең әсәең һәм кайһыбер менә тормыш шәмдәре һүнеп киткән чакларда ул кешене күтәреп менә шундай Күңел тойгыгын бер үзенең эске шундай юнәлеш бирә. Ялгызлыгы белән күтәреп җибәрә торган кеше. ябай хатын да. Ул шул вакытта үзен генә кайгыртмай, тирә янында кемдер йөри, бөтенләр, бөтенләр шул яхшы яктарын асып, шулга әйдәүче бер олы шәхес. Ул шул хәтлем үзе ябай, шул хәтлем хәстәрлекле, шул хәтлем ихтирамлы, шул хәтлем үзе бит инде менә нинди ул ардаклы кеше бит инде шулай булса да көндәлек эштә урын табып, вакыт табып, шунда киңәлә күз алып, арттан этәреп җибәрүче бер апай инде. Безнең Дәүләкән калаһы укытучылары белән очрашу булды. Безнең трибунага сапара Федор Фатхиевна шул тиклем матур басып, матур киенгән. Укытучылар бана баскан урыннан бергә утырмаенча карап утыралар. Карап калды. Шуннан һәм фән буенча һөйләй башлагач 2 сәгать бер туктаусыз һөйләнеп без асып, исегез китеп тыңлап утырдык. Һәм безгә менә шунда Дәүләкән калаһында безнең укытучыларга шул тиклем матур юнәлеш биреп киткән. Мин шул Федор Фатхиевна шул вакыттан мине исемдә калган. Познавательная деятельность ученика – это его умение видеть проблему и решить ее самостоятельной поисковой работой. Флюра Азнабаева. Biz mana hozir yangi osor kişiremiz, kapitalizmga ko'chamiz. Kapitalizm ne degan kurash, konkurensiya degan. Bizning maktabda bitgan bolalar mana shu kurashga hozir bo'lib sarati ish. Шулай. Demak, ул башкорт телендә генә түгел, рус телендә лә өйләп өйрәнергә тиеш. Алай-болай йыштарда сыгып үз фикерен курыкмай әйтә белгән. Уның бердән бер коралы тел. Уның коралы башка юк бит. Пистолеты юк, аның автоматы юк. Аның бердән бер теле, коралы тел. Ана шул корал үткер булырга тиеш, камилләшкән булырга тиеш. Ниндәй генә аудитория булмаган, ниндәй генә йышта булмаган. Руслар утырган русча матур һөйләргә тиеш. Башкортлар утырган ердә башкортча матур итеп һөйләргә тиеш. Без ике телдә лә яхшы белгән кадрлар, белгечләр, яшьләр әзерләргә тиешбез. Без үзебезнең халыктың балаларын ысыл мәгънәле көрәшче итеп әзерләргә тиешбез. Ул теге конкуренцияны куркмаска тиеш, сыгып һөйләргә тиеш, көрәшергә тиеш. Үзенең оппонентларына дөрес җавап бирергә тиеш. Үзенең оппонентларын еңеп өйрәнергә тиеш. Буның өчен телде матур итеп укытырга кирәк. Мәктәптә рус телен өйрәнсен ул. Башкорт телен дә белергә кирәк. Аны үзе юк. Башкорт ул аның әсә теле белән башкорт теле асылган. Рус телен белмәй. Димәк, һәйбәт дәреслектәр кирәк. Изге теләк булганда гыйльми үҙәкте яңынан тергеҙергә мөмкин, ди Флюра Фәтхи кызы. Бөтә документация, хатта мисәте лә һаҡлана. Бына тигән бинаһы бар. Элекке хеҙмәткәрҙәрҙе һәм яңы методисттарҙы бөгөндән йыйып алырға була. Тик бының өсөн республика бюджетынан бер аҙ ғына аҡса бүлергә генә кәрәк. Он вообще очень разнообразный человек. У нее
много очень интересных качеств, но одно основное качество – это ее стойкость и мужество. Она очень такой человек целеустремленный, человек очень большой воли. Если она ставит себе цель, она ее добивается. Наша мама в первую очередь с детства воспитала в нас стремление никогда не отклоняться от поставленной цели и в первую очередь завершать то, что для нас уготовила судьба. То есть, может быть, может быть, для нас это будет неприятным, может быть, в какой-то степени очень трудным для нас. Тем не менее, она всегда воспитывала нас так, чтобы мы не бросали начатое дело. Я считаю, это самое важное качество, которое сформировала в нас мама. Кроме того, надо отметить, что мама все-таки не только руководитель, она и ученый. То есть вот все свои отчасти научные навыки я воспринял от нее. Я помню, как в детстве она впервые взяла меня в читальный зал, научила пользоваться каталогами, искать источники по теме. И помню, уже 7-6 классов я уже, в общем-то, ориентировался на ее приемы, методы работы с литературой. Стараюсь перенять я ее черту характера одну, очень важную для меня. Это твердость, достижение целей своих и стойкость перед невзгодами жизненными, перед неудачами. Особенно сейчас. Для меня, в моей жизни сейчас ее пример очень ценен. Мама, например, в 7 лет отвела меня в музыкальную школу. Это определило стиль всей дальнейшей моей жизни. И не только меня, и младшую сестру. И поэтому наша жизнь, вот она наполнена музыкой. Вот это тоже очень большое значение имеет. У нас вообще музыку любят все. Вот я играю, сестра играет на пианино, брат играет, поет на гитаре. Поэтому такая музыкальная семья. Ну, у нас у братьев хорошо поют, папа вообще замечательно. Это особенно башкирские народные песни. И отец, и мать сформировали нас чувство ответственности за свои действия. И вот это вот то, что мы уже с ранних лет отвечали за свои поступки, в большей степени не перед ними, а перед самими собой. То есть они нам доверяли, и мы это доверие, может быть, иногда тяжело, но ощущали сами на себе. То есть мы не делали каких-то, ну, скажем, больших шалостей только потому, что они нам доверяли. У нас большая семья, 3 детей, и как бы все поддерживали друг друга. Вот мои старшие брат и сестра, они не меньшую роль сыграли в моем воспитании, чем мои родители. Но и мама тоже, она, несмотря на то, что она всегда была на работе, всю себя отдавала своему любимому делу, тем не менее находила вот время, и чтобы вот мои домашние занятия по музыке выслушать, хотя это не самый легкий труд был. Родители уезжали, они даже в отпуск уезжали и оставляли нас всех 3, меня за старшую. Оставляли там какое-то количество денег, продуктов. Ну что, мы дружно жили. Надо сказать, что мы все 3 очень дружные. Мы все равно до сих пор встречаемся, помогаем друг другу, заботимся друг о друге. Сейчас, конечно, для нас самая главная задача наша младшая сестра, которая перенесла такую тяжелую утрату. Это для нас, для всех утрата. Вот, но мы за ней следим и заботимся. Ну, я думаю, с детским мировоззрением учебник не напишешь. Я думаю, что это наоборот признак большой мудрости. То есть человек настолько умудрен жизнью, что способен опуститься на уровень детского восприятия. Я считаю, это как раз-таки свойством очень опытного и, я бы сказал, умудренного сознания. Потому что действительно детская логика, детское восприятие, допустим, информации, оно требует, во-первых, сочувствия этому ребенку. То есть умение встать на, так сказать, на его место. И у мамы такая способность есть, сочувствие и сострадание. Для меня всегда ценные запоминаются секунды, когда она посередине серьезного разговора вдруг улыбнется смущенно.
Это всегда так неожиданно и показывает ее мысль настоящую, ее чувства. Она считала, что дети достойны более внимательного подхода, скажем так, более справедливого отношения